Al-Quran 30 juz baca kabeh paling itu undang-undang Allah. Di depan beliau. Tiap 17 Agustus Pancasila. Mana? Nah, maksudnya mengingatkan, narik benang kembali. Di depan Rasulullah. Itu loh. Saya umrah bukan bisnis cari keuntungan dari umrah. Tidak ada teman pun saya berangkat. Karena saya perlu laporan kepada Panglima Agung saya. Hari ini kita tidak punya pemimpin dunia siapa? Kristen punya paus. Dulu Paulus, sekarang Benedikto. Hindu punya pemimpin di India. Buddha punya pemimpin di Cina. Kita Saddam Hussein maut. Di Libya guys hancur. Siapa pemimpin kita hari ini? Lapor ke Rasulullah. Geduk baca sholawat 1000 painon Rasulullah. Balik teh orang gairah semangat. Aing nganukur ngomongkeun tadi ditu teh cau seueur. Alhamdulillah. Da eta ningali leunca. Tah gaya Sukabumi tah mantok di Mekah teh. Nu diomongkeun teh jalan bangunan di Singapura ge loba nu kitu patutna. Roh liyashadu manafia, liyashadu manafia, mendapatkan perbaikan-perbaikan roh. Kadi teh. Ente mau ke ahli sunnah wal jamaah tapi butek otak hati kita. Saya mau bertanya, jawab, jujur aja, seadanya jawab. Orang-orang yang soleh kalau wafat ke surga ke neraka? Ke surga. Adakah orang soleh yang sudah wafat? Jadi mereka di mana? Di surga, di neraka sekarang? Di surga. Mereka sekarang sekali lagi di cek saha. Itu tebak-tebakan Anda bicara, tebak-tebakan. Dengar dari guru kamu begitu. Guru-guru lagi tebak-tebakan. Masuk surga, masuk neraka setelah paslul qadha, setelah kiamat. Setelah pengadilan terakhir. Gak ada orang masuk surga sekarang. Orang yang soleh, kalau wafat, beliau pindah alam dari dunia ke alam barzah, tetapi tetap punya tugas. Tugas dakwah tetap. Tugas jihad tetap. Al-awliya'u yusalluna fi kuburihim kama yusalluna fi hayatihim. Para wali-wali Allah, hamba-hamba Allah yang soleh, setelah wafat pun tetap sholat. Kalau Anda tidak percaya, ingat Mi'raj. Rasulullah di Baitul Maqdis mengimami sholat. Siapa makmumnya? Para nabi, para wali, syuhada, dan solihin. Dengan jasadnya dan rohnya. Berjamaah teh ucu. Ini kekuatan inti. Kekuatan inti Islam, kekuatan otak kita, strategi kita, berpikir kita, otot kita, senjata kita. Dan segala macam kita hari ini, kalau dihitung persentase kekuatannya, kira-kira 10%. Kekuatan sebenarnya di mana? Di arwah al-kummal, ruh-ruh mulia. Jadi bagaimana mendayagunakan kembali ruh mereka supaya mereka berjuang lagi. Mereka tidak bisa berjuang dengan jasad. Karena mereka sudah dipisahkan dari jasadnya. Hanya sekali-kali kalau digabungkan oleh Allah. Bagaimana caranya? Penggabungan. Menggabungkan antara pasukan dohir dengan junudul lam tarauha. Dengan beliau-beliau. Caranya matching. Harus wihdah. Harus bersatu. Bagaimana untuk bersatu dengan mereka? Mereka ibarat pesawat yang akan landing di sebuah lapang. Tidak akan bisa landing tanpa dilihat dulu. Layak apa enggak? Layak apa enggak? Orang-orang yang tohiril qalbi jamili dohir. Dina alfiyah TCT ulangan ukur doroba jaidun wae atuh. Da eta ngalogatanana berasna kana bahasa wae. Wasaguhu min lazimin fi dhahiri katohiril qalbi jamili dhahiri. Tohiril qalbi, bersih kolbu. Jamili dhahir, akhlak dohirna halus. Orang seperti ini mulai toba nafsan, wangi kalbunya kaangse. Urang ai menyan badag heuh. Saya teu anti kana menyan, ngan kade ulah ngutama genting menyan, ari hate rewok. Sugane cenah malaikat tersebut kana sesengitan mah seungit hate nu mah. Menyan saya mah asok minyak seungit asok make saya. Teu anti sama kanu kana ditu. Ya. Nanti arwah mereka akan mendekat pada kita. Kunaon ka abdi mah menang encan ajengan bejakeun tong. Sebab saya tahu kebanyakan kita ingin dekat dengan arwah para wali, tujuannya yang beunghar.
kadinya deet di bawah deet, wali di bawah deet. Meureun ceuk para wali tong jeung aing nu kitu malah. Cek ge beceuseun beunghar. Kudu jihad urang. Seungit kolbuna, mantena merapat ke urang, rezeki nuturkeun. Jadi pohon dulu urus, buahnya datang sendiri. Kebanyakan kita mengejar-ngejar buah, pohonnya nggak diurus. Hayang buah cau urus tangkal cau, buahna datang sorangan. Ulah ngudag-ngudag buah cau, tangkal cau teu diurus, hasilna teh cacauan. Koneng nayek teh luar biasa na jelolo mari 6 bulan teu buruk-buruk. Naon teh euy cau, naon teh raja cere. Coba atuh geura cokot dicokot. Teuas atawa biye. Na kunaon da plastik. Naon di jerona cucunguk. Yang sedang digarap oleh umat Islam Indonesia hari ini kebanyakan seperti itu. Lain berkah bener beberkahan. Tak negara kieu we balangsak deui, hutang deui. Maaf, jangan salahkan pemerintah. Pemerintah malah lobana jelema bodoh. Bodoh agama. Rek jadi bupati ditanya tamat ihya teu? Henteu. Rek jadi camat ditanya tamat takrib teu? Henteu. Tong disalahkeun pemerintah. Alusna tuturkeun, gorengna omean ku urang. Da kuduna mah maneh nu jadi teh, maneh kuduna mah. Kan panda, sanu rek milih maneh atuh. Da kuduna mah salira. Para ulama nu mingpin. Sukabumi alhamdulillah gaduh Pak Haji Sukma. Masantren tadina aya unsur agamana kuat Sukabumi. Alhamdulillah. Kenapa program-program majelis ulama dari saya selalu ngaguluyur. Oper terima. Apapun dari saya selalu menjadi program. Perbu. Baik. Oh itu kieu ngabahas hikam teh. Ngabangun semangat nak hate salira sulit. Aisyah kan nerangkeun jadi tanda-tanda jelema anu gumantung kana amalna nyaeta sok ngurangan pengharapan nalika timbul ti soledat. Jadi jelema kadang-kadang ti soledat. Lamun urang keur leumpang manggih nu leueur ti soledat. Semangat kudu tinggi. Tapi hakikat keberhasilan adalah urusan Allah. Bisakah Allah memberikan hidayah dalam 1 menit, 1 dunia Islam semua? Bisa. Iya sa'yahdikum. Puluhan kali dalam Quran disebutkan itu. Lau sya'ala hadakum. Lau sya'ala ja'alan nasa. Non? Ummatan wahidah. Naon hilap dilah. Kuring lain hafid sih. Tapi tiap kuring maca Quran pasti kuring disimak. Allah mampu mengislamkan manusia sekaligus. Allah mampu menenggelamkan kafir sedunia bisa. Allah mampu. Apapun mampu. Walakin liyabluwakum. Kalau begitu Allah nggak usah pakai tangan kami dong. Nggak usah pakai dakwah. Oleh engkau saja langsung dunia ini diislamkan. Kata Allah kan menyediakan pekerjaan untuk kamu. Oh jadi oleh kami ya Allah? Enggak. Bukan oleh kamu, oleh aku. Dulu itu Gusti kumaha teh? Menang liar jadi pangeran teh kumaha? Lain aing nu liar, sia nu leneng. Kuat dibawa kadinya ku ana ieu pemikiran Anda. Ida asa liar jeung harapan Gusti kumaha teh? Ongkoh aing sagala bisa, tapi kudu ku urang. Begini nak. Rahman Rahimnya Allah. Yang akan ditarik adalah yang berenang. Kerja dulu sepenuh daya kamu, baru pertolonganku turun. Karena itu manakala dalam perjalanan kamu mengalami terpeleset, zalal, kesalahan, hayang istiqomah tahajud, bolong deui. Hayang istiqomah berjamaah, gangguan lagi. Hayang anu, gangguan lagi. Jangan hidup Anda menunggu tidak ada gangguan. Ini salah satu kekeliruan permainan setan. Kita ini dibuat menjadi manusia takhayul. Tahayul teh lain karena jurig. Lain kalau kitu wae takhayul teh berpikir tidak mendasar, berpikir tidak ilmiah. Takhayul. Ya. Raha Gusti dengan Allah pasti dimanja oleh Allah.
Ini lamunan hayalan yang ada di otak kita rata-rata. Jujur. Kahayang teh Allah tong make ngarepotkeun abdi atuh Gusti teh. Kumaha teh? Make kudu mujahadah, kudu puasa, kudu ngaji, kudu paham anu kudu ku Gusti we atuh ceuk Gusti bisa. Aing bisa. Hayang atuh Gusti moal aing. Kada kumaha atuh Gusti? Sia heula gawe. Gusti mah kumaha teh? Cek Gusti nyata kitu kahayang aingna. Kerja dulu kita, berjuang dulu kita. Jadi roja tetap ada, harapan tetap ada, menteng ka Gusti. Terjadi zalal, kepleset, bolong, bangun lagi. Ilmunya ilmu panjat pinang. Naik gubrak deui, naik gubrak deui. Jangan pernah Anda berpikiran hayang ulah aya halangan itu karena ibadah teh. Moal bager boro-boro ayeuna geus sakarat ge diganggu keneh. Bahkan sakarat itu kan sakarat ngaranna ge sakarat teh mabok luar biasa, giung luar biasa. Di situ saat-saatnya setan habis-habisan mengganggu kita. Kalau ada pikiran dalam hati kita hayang teuing teu kudu repot lah. Ibadah ka Gusti teh, Gusti make kudu jeung repot abdi teh atupan pirang-pirang abdi teh daek ke ibadah Gusti. Awas jangan berpikir begitu. Kita harus tetap berjuang. Min alamatil itimad alal amal, di antara tanda orang yang terlalu bergantung kepada pekerjaannya, nuksonur roja, turunnya harapan inda wujudi zalali ketika adanya terpleset. Itimad alal amal, nuksonur roja, zalal. Terpleset kepada kesalahan. 3 masalah. Ini atau disebut desertasi masalah. Seorang salik, yakni orang yang sedang berupaya memperbaiki diri, sering menghadapi kesulitan karena tidak mampu melaksanakan amalan secara istiqomah. Sangat sulit mencapai tujuan sehingga timbul putus asa. Terbukti banyak umat Islam yang tidak mau menjadi salik. Sieun ku tasawuf komo ngadenge tarekat mah gigi brig lain pegawean urang ini manusia korban sebenarnya tidak mau menjadi salik. Orang yang mengamalkan metode zikir yang teruji atau toriko tidak mau menjadi ahli zikir, memperbaiki diri. Kenapa? Karena takut salah ya. Ini banyak orang seperti itu. Maka muncul perintah daripada Syekh Ibnu Athaillah, semangat tinggi, kerja keras, tetap bergantung kepada Allah. Terjadi terpleset, balik lagi. 1000 kali jatuh, 1000 kali bangun. Bisa dipahami? Hikmah nomor 1 bisa dipahami? Intinya apa? Semangat. Kalau dalam perjalanan, melakukan perjalanan ruh menuju Allah, melakukan tugas dakwah, ternyata kita mengalami terpleset, tidak berhasil, jangan putus asa. Ketika muncul zalal, tisoledat, tigolenceng, bangun lagi, bangun lagi, bangun lagi. Siga namun sararea Ustad kos kieu pemikiranana, cager ya umatnya. Ya. Departemen Agama mungkin kabantuannya ke orang heuh. Ayeuna mah aduh Masya Allah ya. Kadang-kadang dilaksanakan tugasnya sebatas urusan NW wungkul, urusan pernikahan ya, urusan-urusan lain kurang diperhatikan. Aya kapaham hikmah nomor 1? Naon intina? Saha nu kudu gede semangat? Semangat pribadi adalah ingin menjadi orang yang wusul kepada Allah. Semangat dakwah ingin semua manusia beriman, semua yang sudah beriman menjadi orang yang soleh. Bagaimana dalam perjuangan itu sering terjadi kesalahan? Jangan mengurangi semangat, tetap harapan kepada Allah. Sebab sebenarnya keberhasilan bukan oleh kita, oleh Allah setelah kita capek. Apa ya? Dina surat Al-Baqarah bicara soal hidayah. Walitukabbirullaha ala
memahami wali tukabbirullaha ala ma hadakum? Kumaha teh memahaminya? Pahaman yang mudah di mana-mana beres. Puasa teh Idul Fitri talalakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sakitunya euy. Aduh gining tah. Karek ti kadinya pemahamanana paingat. Kalau Syekh Abdul Qadir Al-Jailani memahami wali tukabbirullaha ala ma hadakum, turuna hidayah tergantung bobot kualitas takbir kamu. Takbir Allahu Akbar ajengan Allahu Akbar mah eta mah lapan takbir ucuh. Kalau mengucapkan takbir anak TK juga udah bisa Allahu Akbar. Tapi membuktikan kenyataan bahwa yang akbar itu Allah, ini yang sulit. Masyarakat keur macul di sawah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maculnya terus. Jadi pacul akbar. Da Allahu Akbar mah eta tuna ini teh Allahu Akbar. Oh, nya. Kira-kira kita semua sudah bisa mengucapkan dapat takbir? Sudah menjadi ahli takbir belum? Tuh, nya takbir-takbir wae. Sudah bisa mengucapkan puji kepada Allah, alhamdulillah? Anak TK juga bisa. Alhamdulillah. Sudahkah kita menjadi ahli memuji Allah? Salah satu bukti ahli memuji Allah, tuh, tidak pernah. Saya siap menghadapi segala gangguan. Bejel, gangguan bejel. Sok, kau yang disang harapan sia kita. Lain, aduh ya gangguan mau Kalau kamu mau jadi pemain bola, datang ke lapang. Aya jelemaan 11 moal tulus Kang jadi main bola, jadi insyaallah nah sabab nak kosong lapangna Genaheun. Dibawa ku serangan blos 12 kali asup isuk-isuk joget, aku juara. Aku Maradona, aku Roberto, dan aku Romerio. Juara bener juara bohong? Pan ngasupkeun 12 kali. Justru memasukkan bola menjadi nilai ketika ada lawannya. Bismillahirrahmanirrahim. Sok musuh. Bejel siapa bejel? Sang harapan sak waing. Eleh menang urusan engke. Wani heula hirup. Di kampung ini, kampung Nagrok ini, alhamdulillah belum ada kiai yang lebih kuat lebih dari 20 tahun belum. Sebelum saya. Belum ada kiai yang kuat menjadi kiai di kampung ini 20 tahun. Karena di zaman Belanda pendudukan Belanda, di zaman Jepang pendudukan Jepang, di zaman DITII wilayah bakaran DITII, di zaman PKI adalah 85% komunis, kelas pencit, tebang buaya. Paburisat aki saya mabur kalemur itu, aki hiji deui kabelah dinya, kakak saya mabur kalemur gintung. Paburisat bapak saya jius ke Jakarta kuliah. Kawan-kawan mengatakan, Jen kamu jangan diam di kampung itu, mati mampus lu Jen. Gua sediain tanah di Jakarta Jen. Enggak, insya Allah saya akan coba. Nabi Musa menghadapi Fir'aun menang. Nabi Ibrahim menghadapi Numrud menang. Nabi Muhammad menghadapi Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan menang. Siapa tahu saya pun menang. Susah juga lu ini, keras kepala Jen. Saya akan coba. Alhamdulillah poe ya. Walaupun belum soleh semua orang sini, tapi disebut Nagrog pusat penegakan syariat Islam. Nagrog pusat pemikiran. Iyo jelema ka daerah ieu. Pan maneh teh ka Nagrog datang. Kalau murnu kelabu masa lalu teh. Diomean syariat aku jelema bodoh iya. Saya dari dulu sok lah. Eleh dikerem saya, dikodim, dikerem. Karena fitnah, bukan karena salah, karena fitnah. Ku polisi dipanggil, ku itu dipanggil, ku ieu digujagajig. Karena ada hirup mah kitu atuh. Nyeri hati waktu eta mah saya. Mun nya teu nyeri hati. Bayangkeun saya ditumpahkeun kana Honda Sikinangka ku kopral. Honda Sikinangka bari kopral nyarek make baju bodas. Ayeuna mah jenderal ka daerah dieu. Tanu sasapu nu bebersih tentara eta, kapten ta. Nu sasapu nu bebersih ayeuna mah tu geuning. Pan ku Allah dibalik. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Sabar maneh. Asbab maneh. Saat engke tajrid. Tuh.
Gambarna ngajabreg, anak mah keur eueuh acan. Siap? Mungkin kita ditolong Allah? Siap menghadapi tantangan? Menyeng moal? Kumaha mun eleh? Paduli toh. Iskariman aumut. Sakitu we bahasa pejuang mangan dua pilihanana. Menang atau mati syahid. Lain jadi mualim jadi itu tepeti genah kana hatu teh. Nya kunaon tarang ngaririm udud. Ya Allah, pejuang seperti itu. Pejuang kelas apa itu? Ulama cenah kitu teh ulama. Bidang makrifat supaya Anda asbab, amalkanlah torikot yang manapun yang Anda ambil. Jara rauh ka mana meuni geus serek cara ajengan jajan atau pek. Panggampang da torikoh anu mah la ilaha illallah 165 tiap tas salat. Fardu 10 menitan. Lila keneh udud sabungkus heuh. Ning di dia subhanallah alhamdulillah Allahu akbar tuluy la ilaha illallah. Kunaon make jadi gandeng dikir sakitu. Ya. Hayang amalkeun cing istiqomah, mangga. Tos ijazah sararea can. Kayak waktuna lah. Kayak mun anak geus kana bab dikir engke teu naon ke diberi ijazah. Bisi aya nu encan. Pan bare teh mah urang ge tereseplin ngadenge tukang dikir teh. Disebutna teh aliran kos listrik aliran. Komo sesat, aliran sesat. Bapak yang menentukan di satu daerah suatu amalan sesat atau tidak bukan bupati, bukan wali kota, bukan kapolres dan dim, bukan kejaksaan, bukan kepala pengadilan, tapi majelis ulama. Kalau majelis ulama sudah menyatakan sesat, maka semua pakem mengikuti, bubarkan. Kalau majelis ulama menyatakan ini benar, semua menyatakan benar dan mendukung. Amalan zikir bertorekot kalau di Sukabumi disebut jangan-jangan aliran sesat. Yang menentukan ketua umum majelis ulama. Ketua umum majelis ulamanya saya. Menang liar aing maneh. Nu nangtukeun sebuah ajaran sesat atau tidak itu majelis ulama. Yang menandatangani adalah ketua umum. Ketua majelis ulamanya saya. Ketua majelis ulama juga masih kurang keahlian, masih kena ngengken. Sok memohon bantuan kepada ormas-ormas Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah atau Persis. Di beberapa bidang. Ulah dianggap NU unggul kade. Kalau begitu bagaimana orang laporkan nih ajengan jajan teh ka Nahdlatul Ulama? Silakan. Begitu Anda ke kantor Nahdlatul Ulama, raisnya saya. Aik lompat ke mana maneh? Kapan ieu roisna wakil roisna ama. Saur ama mah geus kolot, nya ge rois ama maneh nu gawe mah siap mah kitu ka guru. Rarese. Ya. Aduh susah. Sugan ku laporkeun ka Muhammadiyah. Cobian ka kantor Muhammadiyah, ka Pasakti ayeuna, pengganti Pak Barhoya. Siapa Bapak melapor ke siapa ajengan jajan? Ajengan jajan itu guru kami, Pak. Kurang ajar sugan kudu ka Persis laporkeunna jig laporkeun ka Bandung KPP Persis di ditu mangeh papanggih jeung saha jeung Haji Budi Rahman. Haji Budi Rahman salah seorang wakil ketua yang saya bimbing kemarin umroh. Rek lompat ka mana da nyanyalahkeun anu bener mah capek-capek. Pugu maneh nu salah teh. Nu kedul ge maneh. Aya nu kedul asapang sunnah rasulna, aya nu getol ibadah disebut bid'ah, bangun ti balik sama kita, kitab iblis juga nu dipakena. Hodana saya mah orang legal atuh, orang ber-SK lain kiai susulumputan. Paham? Gaduh abdas sadayana teu? Gaduh? Sok bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah li bifutuhil arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi assalatu wassalamu ala al-habibil aliyil azim Sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim. Al-Fatihah.
Astagfirullahal ghafurur rahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallim. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Naon intina zikir teh? Semua zikir agung. Subhanallah zikir agung. Alhamdulillah Allahu akbar zikir agung. La ilaha illallah leuwih agung. Kudu disebut leuwih da abdolu ti dituna ge. Lain cek pajejen, dawuh Rasul. Sadaya zikir agung wala zikrullahi akbar. Hanya la ilaha illallah abdullu maqultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Ada zikir la ilaha illallah seperti begini itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cek katanya cak montok pisan. La illallah. Cak ngarontok reungit. La ilaha illallah. Halus goreng zikir gitu. Nyeti iraha maneh halus-halus batur. Geus kanagro gue gitu sote. Baheula mana sok nyalakeun mana ka batur. Halus gitu sebut halus ngarah geunaheun teh batur. Aming orok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Halus goreng. Daripada ngaming orok empang. Empang. Halus goreng. Daripada dibobotkeun. Aya we ari hikam mana naon teh. Tarabiakeun omongan seteh dibere ku Allah ilmu laduni keur ngomong. Jumangan ngajebredan batur we meni musuh di mana-mana. Musuh hiji loba teuing sobat 1000 kurang ke. Eta musuh hiji. Sobat 1000. Musuh satu terlalu banyak Pak Kapten. Sahabat satu masih kurang. Ya, sahabat 1000 masih kurang, musuh satu terlalu banyak. Maka bagaimana menggunakan la ilaha illallah kalau memakai metode ahli tasawuf? Di antaranya adalah tuh seperti ini, lihat. Enggak sembarangan menggunakan la ilaha illallah. Biasanya masuk kewe hari keempat karena sok mere ijazah teh karunya wet aita salat dikir mana culang cileung ningali batur sirah na gituan. Jadi seuri mana? Dikirna padahal can ngarti. Matak mending terangkeun ti ayeunanya. Ini kitabnya Qatrul Goes. Halaman 6. Lihat dalam kitab Qatrul Goes. Tuh, ya kitabna tuh. Aya kitabna jahang teu gagabah. Sok baca ku sararea. Panapsu. Geus alus lah barisa sawareh. Teu nanaon. Geus urang latenna we tuh. Penjelasan dari Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani dalam Qatrul Goes adalah seperti ini. Sifat manusia bukan dalam daging hati, bukan di dalam jantung, tapi sifat manusia di 7 titik disebutnya latifah. Kusabab hadis menyebutkan mudgoh daging hati, dianggap daging hati itu pusat sifat manusia. Keliru Anda. Kalau Anda menyebutkan daging hati adalah pusat sifat manusia, bagaimana kalau orang dioperasi hatinya diganti? Hayo, robah sifatnya teu? Maaf. Karena ini bukan rahasia. Salah satu tokoh nasional kita, Pak Haji Dahlan Iskan, Pak Menteri BUMN, yang sering di TV kita lihat nganjang ka imah-imah kemana-mana, termasuk ke sini beliau datang. Beliau mengatakan, hati saya sudah diganti. Saya dioperasi di Cina di sana. Pak Dahlan ketika datang ke sini. Saya jawab batur. Untuk sebagai menteri datang nanyakan kumaha ngomeh hati kiai. Memperbaiki kolbu itu gimana? Saya jelaskan kitab-kitab ini pada beliau. Bahkan saya ngaji di rumah beliau. Ulama-ulama dari Medan, dari mana-mana dihadirkan oleh beliau. Tolong diberi informasi oleh Pak Jejen mereka. Kasihan mereka disebut ulama besar, pesantren besar, tapi nggak tahu ngurus kolbu. Istilah kolbu saja masih simpang siur. Jadi sebenarnya kolbu bukan daging hati, bukan. Kolbu itu latifah kolbi, dimensi abstrak. Berada di wilayah jantung, sering disebut jantung itu sanubari. Sanubari bukan perasaan, sanubari itu sonbur. Sonbur itu nama buah, nama pohon, ini sonbur. Sonbur, sonubari kalau 3 seperti ini. Dipoto dari jauh jadi seperti itu. Love itu bohong itu. Itu bohong.
Umat Islam jutaan di dunia terpengaruh dengan ini. Bahkan ulama. Ulama yang pakai kaos, pakai love di tukang. Allahu Akbar. Ieu teh bohong ucu naon nu kieu? Ieu teh gambar jantung. Jantung itu seperti buah sonbur. Saya waktu di Jambi dipinta oleh jamaahnya Syekh Ali, seorang mursyid. Saya dipinta untuk ikut membahas tentang Syarus Salikin, Syekh Abdul Somad Al-Palembani. Menjelaskan tentang ini. Jadi kalbu itu bukan jantung, kalbu itu bukan daging hati. Sanubari bukan perasaan, sanubari itu sonbur, organ tubuh yang seperti buah sonbur. Sedangkan kalbu itu adalah kalbur robbani. Lihat dalam Ihya. Inilah gudang sifat manusia. Yang pertama adalah latifah kolbi. Nih latifah kolbi. 2 jari di bawah susu kiri. Bitaan ngabinasa ngupat pupujian yang teuingeun bohong lalawara karena kewajiban. Cama alaten cenah kiai mah teu pas. Nu tadi atuh Arabna nu gunul heuh. Pan karunya batur ban teu bisa. Terjemahkannya ku saya. Lalu di latifah yang kedua, nafsu mulhimah. Berehan ngalap cukup seayana, nanti lain waktu saya perjelas. Ini gudang sifat, ini gudang sifat. Di sini gudang sifat. Kada nemes hasad bodoh gumede syahwat ama koret tadi dinya. Ini asbab ini asbab. Saya tidak sedang keluar pembahasan daripada hikmah kedua. Kasihan deh lu, orang masih di makom asbab tidak berasbab. Boga-boga hati rewok model gitu, ibadah kedul sakitu. Hirup koret luar biasa, toma resep diberi kubatur, tapi tenayangan ubar keur ngomean hati. Sama dengan Anda bermain tajrid padahal Anda di makom asbab. Syahwat kopi ya eta jo. Setan eta hati-hati. Di tengah dada ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Istilah hakul yakin di kita baru soal sendal. Pak hilang sendal, iya. Ini ada, ya. Ini punya bapak, iya. Hakul yakin, Pak, hakul yakin. Senal gitu, hakul yakin teh kena senal. Hakul yakin teh. Karena urusan dada angeun, karena udud hakul yakin. Hakul yakin mah mencapai tujuan makrifat. Ilmu yakin pengetahuan tentang makrifat. Ainul yakin perjalanan menuju makrifat. Hakul yakin nepi kena tujuan. Anda di posisi mana saya mau nanya? Teuing euy cenah ilmu tepati yakin mah mengarah karena perjalanan encan, kasihan. Da eta ngaji hikamna. Ngaji hikamna lain di tukang masak, di tukang resep. Jago resep. Cara membuat sop adalah membuat semur begini, membuat bistik begini. Ibu suka masak tidak pernah. Jadi kalau ibu makan ngegel katel. Bagaimana menggunakan la ditarik dari pusar ke ubun-ubun la. Itu ilmu ti pangarsa guru urang sadaya. Guru orang nu ahli tauhid, guru orang nu ahli fikih. Ulah dibentrokeun jeung tauhid fikih. Entong ucu jeung Quran hadis ulah dibentrokeun nu kieu mah. Justru kedah nyarungsum. Ieu teh Quran, ieu teh hadis. Mana ajengan ayat Quran nu make gambar kitu, dina Quran yang gambar kieu nya eueuh. Yang ada adalah wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam dirimu kenapa kamu tidak mampu mendeteksi? Kenapa kamu tidak mampu melihatnya? Eta ayat Quran lah. Ieu teh Quran ucu. Ngan Qur'anna ayatna ayat isyarah. Ulah nanaon teh eueuhna Qur'anna, siga belet Qur'an teh. Hati-hati Anda. La ilaha illallah. 7 latifah diolah. Cek bapak-bapak, saya mah geus boga cara lain nu kitu, tapi di guru nu sajian. Monggo. Walaupun di sini hadir semua, tidak berarti semuanya saya berikan ini kepada yang perlu saja. Yuk sama-sama kita ucapkan. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Sahlah saudara, bapak dan ibu sebagai murid Syekh Abdul Qadir Jailani. Bukan murid saya. Tanya dina torikoh, mah dina tasawuf mah untuk kieu. Murid akangnya, ku kituna tiap sasi kedang ngintun ka dieu nya. Wa turubukun wa hayamun wa domaun wa ududun. Wah, ka mana moaleh?
Ngan surudu teh kanon nu diwangkok. Sanes murid abdi pangersa teh murid tuan se. Mun guru makrifat model kieu patut atau rajat Islam. Guru makrifat mah kudu al-wasil ilallah. Nu geus wusul ka Gusti Allah. Murid Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin. Dulur sadayana, inginkah setiap denyut jantung jadi ibadah? Apakah setiap menit harus berada di atas sajadah? Sulit juga. Saya harus cari rezeki, saya harus kerja, saya harus istirahat. Ada caranya. Wadkur rabbaka fi nafsik. Ingat Allah dalam kalbu. Ketika kita sedang kerja apapun, kalbu tidak berhenti mengingat Allah. Ini ibadah produktif luar biasa. Itulah disebut Naqsyabandiyah. Caranya adalah seperti handphone. Cepat. Seperti handphone. Caranya seperti handphone. Handphone dia bisa tersambung berkomunikasi kepada yang lain ketika tersambung dengan menara, ketika tersambung dengan satelit. Tundukkan kepala ke sebelah kiri. Pejamkan mata sepenuhnya. Rapatkan bibir sepenuhnya. Rapatkan dagu ke dada. Sebut di dalam wilayah kolbu, latifah kolbi di bawah susu kiri. Tanpa lidah. Allah, Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Sifat 20 wujud kidam bako asmaul husna 88 asmaul husna 1000 asma husna 4000 asmauna tababaras masuk kadinya kabeh bager Allahu Allah Allahu Allah. Dina fikih salat kudu khusyuk segala rupa tasub kadinya bager Allahu Allah. Ulah dibentrokeun dikir jeung fikih. Ulah dibentrokeun syariah jeung tarekat. Ulah dibentrokeun antara tauhid jeung tasawuf ulah. Hijikeun Allah. Loba jalma ngarasula pedah can boga imah gedong duit loba mobil alus tanah lega padahal panon jeung nenyona sabaraha miliareun ceuli jeung ngadengena sabaraha miliareun irung jeung ngamunna letah jeung rasana cai satetes berapa miliar harganya air satu tetes sekali bernapas berapa miliar harganya sekali denyut jantung berapa miliar harganya. Kita selalu yang disebutkan hebat dan mahal. Mobil emas gedung tanah. Mobil emas gedung tanah. Ecek-ecek nu kitu mah mataul gurur. Oh, perkara kecil. Bukan tidak boleh punya, silakan punya. Tapi ketahuilah itu urusan kecil. Urusan yang besar adalah ibadah dan kehalifahan kita kepada Allah. Menegakkan agama Allah. Itu urusan yang mulia. Insya Allah bager lamun salira hubungan jeung Allah ngaheulakeun syukur jeung tobat barokah pasti ngalimpah. Allah Alhamdulillah rabbil alamin. Sudah cukup. Bisi hayang leuwih mantep geuning di masjid karena itu batur urang kumaha euy tungkulna cenah teu timu ieu teh naon ke leungeun kikituannya can kos hayam macokan bini. Tah itu tuh ilmuna tuh. Ini kita harus tembus kepada silsilah kepada Allah. Lain nyebutkan ya Allah, lain ieu mah gambaran, tasbihan, perumpamaan. Insyaallah bager, mudah-mudahan hikamna ayeuna mah salira teh geus jadi salik. Naon cenah? Salik. Ayuhas salik. Tah. Jadi lamun maneh ku Allah ditempatkeun di makom naon? Entong hayang pindah ku sorangan ka mana? Terus. Mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun, 20 tahun. Tika maot teh di bagian tajrid jawiyos. Dan masing-masing boga bagian. Ternyata baru setahun, baru sebulan sudah diberi tajrid jawiyos. Terserah Allah. Dalam hal belajar mendekati Allah, ulah sok ngesot ku diri sorangan dina kapangkatan. Gawe. Saya tidak pernah mengusulkan untuk jadi khalifah. Saya tidak pernah mengusulkan untuk jadi ketua anu, tidak pernah mengusulkan. Ngan ku batur we dipercaya. Amin. Saya kira untuk yang ketiga nanti setelah duhur kita lanjutkan. Setelah duhur nanti ngalogatnya ku ajengan Romli dan kawan-kawan dari kalangan jamaah peserta silakan naik di sini untuk ikut berempung manglogatkeun. Ngalogat kira-kira sampai asar, dari asar maju lagi sampai menjelang maghrib,
Mudah-mudahan sehari ini separuh atau semua selesai di logat. Nanti malam saya pulang, saya akan surah lagi insya Allah. Tidak mustahil tetamat. Paling oge ngan ukur 10-20 kena ya. Menit ngomong hayang tamat wae maneh mah. Padahal karek 2 hikmah ke urang geus hampir tamat hikmah. Geus nemus maneh, perjalanan geus dibere, alatna geus dibere, jalanna geus dibere, tinggal teu balik we ayeuna nyata cah yang tamat di pondok. Insyaallah urang tamatkeun we. Amin ya rabbal alamin. Sekian, mohon maaf atas segala kekurangan dan kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bani Hasyim sakali we. Wah.